ära pea mõnda. Laulab, laulab. Ei, arvade. Ja siuke laul on. Arvade. Muidugi. Ma ei vali, ma arvan, siuke laulu, kui see ei laula. Ei, siit tuleb hea number, ma arvan. Nüüd tuleb. Nüüd tuleb, sest mingi väga kõva hääl. Empty spaces, what are we living for? YouTube kanal ei ole, no aitäh teile. Sina arvasid, et ta laulab, jah? Mina arvasin, et ta laulab. Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime. Parem oleks, et orienteeru ja laulab. In the past. Let's go.